Kamao na ko luto siya. Kabaw na ko, lotog kakao. Og mama ni og mami Joy og Daddy Brian og Papatrick. Papatek. Kabaw na ko muluto na. Nati si, nati gini. Ate Shen, Ate Renee, kabaw na ko muluto. Ikay. Ate Kay, kabaw na ko muluto. Iyo Peter, kabaw na ko muluto. Og Mama Jilay, kabaw na ko muluto. Og Maninit, kabaw na ko muluto na. Lindot kayo no. Kapit na napagod. Pagodon pa na mo. Ayan mo. Sugod na. Sige, bye-bye. Kaya mo tanaw pa may cholo. Bye-bye! Magtan-off pa siyang cholo, bye! Tanawa daw, tama.